Ireza mayang puning sing jage Manipur le birum shireba ima sing loop sing organization sing puning sing jage ngasi aimoda thoiba thodoksi laibak thiba anirak suna thopa thodok ni haina aini lojagani aham bagi thodokna nomai pairaga ainu phago dagi khonarba thodok adugi achumba wayal puthopiu jenaiba sing puthopiu aigi asweba aramado puthopiu lebang myam khangna puthopiu haibi cherak asida khanghaudana ibungna adumayamna khangnare ai mingnu panjage ibungno KCP nongjong komana ai social media da chahi amagi athingba thamlakpa karigumba athingba thambasida hek social media da hairapo oiba taragadi maduda tholapa aphapata daita punama Ichanthoibi logada bani haiba yamna akanba yeknaba amada thamgadaba adugumlaba cherol ama thamakpadu aduki mati ai nachana mo ina nuaizade ai ibungna nuai tabale bato ai phajana wai sanasi ai ibunga wai sananaba ibung kaya ima kaya dai haida banate ai haizaki balai wai sanasi kari pendaba ai ibung khaptagi walate manipudi lariba yaw ichnaw loinamak ai loinamak haizai sanasi wai sanasi haina